Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat imong patulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Anita, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Mababainak tunggal maipalagip kanyak tinaramidak idi napalabas. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Anita, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na, makaginawa ta mga tanlakay. Naka-abroaden ni ang taon nga anak ta. Isumutin ati makaamo amang paadalkin ni Marvin na kabsat na. Duwalaangan atawan kat agradwarang. Angam kasla ka babaen. Nga iso ti mangibakla iti obligasyon ta kuma. Apay kumaamabain ka. Rumbang laang atulungan na tamag. Tapi nagadal ta ka nga raw. Wen ata obligasyon ta dayta kas naganak. Rumbang kumanga agurnong meten para iti bagina. Ken para iti agbalinto meta pamilyana. Ti pamilyanan to ti mairanaw kasta. Agsubad pa'y mata kadagiti amin arigrigat tanang paadal kan kuana. Ay, baglakit din, tanasingpet day dyan nga anak ta. Winlat ta amin nga ibagam ken kuana. Angam kinapudno na, mababain akon, bakay. Oh, nagpawitan ti kabsat mo, Marvin. At ti allowance mo, kan ti pag-tuition mo. Agyaman nanang. Ay, naimbaglakit din ata naka-abroadan ni Manong. Kunak mo saan ko na maituloy ti panagadal ko. Day ti pagsayatan na ano na pag-adal dali na. Isudan tumot lang ti mang tulong kadagiti naganak da. Iso asika, Marvin. Tuladom to ni Manong mo. Amagan noaddan ton trabaho kat mga sawa kan taon. Malipatan na kami anang paadal kan ka. Uy nanang, tuladat ni Manong. Aginot kay ti kwarta. Saan agaputad da ipaw-paw iti kabsat mo kat agbalin kamutan agasta daw. Uy nanang, mabainak ba't ka ni Manong? Anak, naala kong timpaw it mo. Naitad kumutan ti allowance kan pag-tuition di aday. Nasayaan nga ron no kasta, nanay. Tinabati, para kada kayo day jay. Ingatan nyo iti masapsapol ni Tabalay. Ay katagyaman na ka, anak ko. Kumusta ka ngay mo't dita? Saan ka kadimula marigatan iti trabaho? Saan ko ang maibagaan na rigat, nanay? Diyak ko't maibagaan na laka. Narigrigat ti agtalon. Ay katagan anad ka nga rod akanayon dita, anak ko. Nanay, katuray na kayo. Agan anad kayo matita. Wow, nanak ko! Talaga nagbiit ti panaglabas ti aldawan niya, bakit? Agturpusen ti inaudita. Un nga rod lakay. Ay ungayam, imawag ni Anton. Agawid ka no inton graduation ni Marvin. Naikat nagsaya atin ngay no kasta. Un nga rod lakay. Kaya't namot nga imatangan at ipanaggraduar ti pinagadal na akabsat na. Ay sigurado nga isaganaan na lakit day ti panaggraduar ti kabsat na. Nangipaw iti paggatang iti baboy lakay. Partyento ka no iti isasangpot na. Kan sagana na matang iti panaggraduar ti kabsat na. Awan pa'y matikabsat mo, Marvin. Saan samot ang makasambaw? Aguray tayo bit nanang. Saan tayo pa'y nga gawit? Kaya't kung ag-picture kami ka ni Manong. Congratulations, Marvin, natin ko. Ay, Manong! Kunak tupay ka ta makasambot ka. Uray nalpasan ti graduation. Kaya't ka makapicture. Ngam sakbay na. Adda iyam amok kada kayo. Nanang, Marvin. Isu ni Marisa. Kayan ayat ko. Naam amok iji abroad.
Marisa, iso ni Nanang, isumat ni Marvin akabsat ko. Naimbagal daw yun, Nana. Congratulations, Marvin. Thank you, Manang. Naimbag nga aldaw mo mo at balasang ka. Agpicture kayo nga rudan iti kabsat mo. Taagawid tayo. Agur-ura yun ni tatang yu ije balay. Anya, saan kan nga agsubli ijay abroad? Saan ang Nanang? Plano mi ngamin kan ni Marisa nga agkasar kamin. Kasta ka de. Kay, anya nga ron ti trabaho yu dito. Agbiro kami iti pagtrabahuan mi dito, Nanang. Pag nayunan mi ti urnong mi, tagpatakder kami iti balay. Kat adda kada kayo dayta. Nanang, tatan, itatanagawid din ni Marisa iti ayan na. At ay baga kada kayo. Tapno saan kayo to amakmaklaat? Anya day ta, anak ko. Ada anak ni Marisa. Ngam pinanawan tinakasigugkan ko na. Tapamilyadong day di alalaki. Anya? Nagado di tababalasang tipay adda anak na ti ikasarma. Ay panawa mo na di babae. Agsubli ka lang ni di abroad. Saan mo adadaulan ti biyag mo? Gapula ang iti addan anak na babae. Nanang, ay ayatak ni Marisa. Nakaturpos matan ni Marvin. Iso ajak kayatan ti umadayo. Kayat kumatan ti mangbukal iti bukod ko a pamilya. Saan kumat nga iparit ang mga sawakan? Ngam saan kumamat nga iti babae ana-anakan? Awan lat sa balin ay babae dita. Ay amlatan, bakit? Nuan niya ti kayat ta anak mo. Ay na, syakti inana. Rombang laang akita agmat at ipagsayaatan ti anak ta. Dayjay ki din a babae ti mairanaw. Awan mat siguro dakas na, Nanang. Ay saan? Saan anak mo manugo? Nanang, ti desisyon ko ti masurot. Tasyak ti makidan na. Nanang, awan pa'y sinupring ko apagayatan ko. Sinurot ko amin akayat yo. Ngam no maipapan iti babae ang makadanak iti tong palbiag ko ti desisyonan yo. Pasensya kayo. Ngam di tamot na nasupringan kayo. Anya? Nagdakkel mati patpatakder da abalay da, bakit? Pwet! Oray dakkel! Tasub-sobrabot ti sabali a lalaki jay babae nga asawaan na. Awatan kadilatan, bakit? Isungarod mo ti pakaragsakan ti anak ta. Ay, jak maawat na jay a babae nga agbalin a manugang! Ay sos, saan mo apakpakitaan iti made? Tamangan no agkontra kayo iti anak ta. Dayjay ki din a babae ti kanunungan. Kanunungak ida, tawan mo't dakas ngar aramiden da. Inuray dalagayam amalpas ti kasarda, sada inala ti anak ni Marisa. Dakkel mo't gayamain, sa nga pulong ti tawin na. Awan bibiyang ka. Dayjay ki din nga ubeng, ti mairanod iti nagbambanugan ti anak ta, kadi namot kapkapin anaw. Ketan niya nga rod ngay, awan maaramidam at ay sumot ti kayat ti anak mo. Ay nalakay, nilaangan Marvin, tinamnamaan ta. Bareng makasapul mo't iti napintas at trabaho na. Sana bali tanakapasamutan iti board exam. Bareng iti kasta. Saan to nga agrigat ti bangunin na may ta pamilya na. Nanang, alaan nyo na ito'y. Tapno ada si daan nyo kanitatang. Ay saan? Diyan kaya ti sobra. Saan asubsobra da ito'y nanang? Kagagaok laang. Kasano ang makasigurado asaan sobra dayta, No kaya tiyo, umay kayo laangan ijibalay. Tada kayo ti aggao, nanang. Saan kami pa'y anangan? Ino na kayo nga imay pinadiguan. Ay saan ay balasang kao. No sana kayat ni nanang mo da ita sidaan, siya kuntimang sida.
Ala, yagmaw, tapno makasublikan di tabalayaw. Ang mga no agur-uray ti asawam, ang mga no mabisinay. Oh, Anita, saan muna apagpabainan ti manugang ta? Ang mga no agipulong iti asawa na. Awan bibiyang ko no agipulong. Makamu ka no agipulong iti anak mo. Ha! Saan ama balain aguraan nak ni Anton? Tasyak tinana. Sika lang nga ruden ti padiguan da. Di ka kitagiyaman. Masurunak nga road, taisuda nga agi na ti mairan-ranod iti nagbambanugan jay anak ta. Kat anya nga rod ngay, kat asawa na ni Marisa. Good morning, Lola. Yun tiwalis. Tasya kung ti mangituloy, itiwalwalisan niyo. Lola, sandak ka di amangag. Hala, tulang samot ka ni Lola. Saanak atulang? Saan ka lang akayat akasao? Ay, Lola, kayat yo ka di. Tasya kung ti mangituloy, itiwalwalisan niyo. Saanan, siyakon? Kan mabalin ka di, di nakasasao. O sige nga Rod, Lola, no saan niyo akayat? Ala, panawan nak dito, ta saan ka akayat amakita? Ay, Lola, mabalin ka di at dumawatak iti bungat Indian mango yung? Malamapan kan, uray ibusem amin abunga na. Total, agbibisin kayo lang agina. May samot na iti Marvin. Nakabirok iti trabaho na iti Manila. Ngam nakasikaw, kapilitan na nagkabalaydan adida pa'y nagkasar. Ay, una yan. Imbagpay nga rod ni Anton na nagkasardan kini Marisa. Awan pa'y nasaya at kadakwada. Nimat Anton, agpapaadal iti saan na aputot. Anyam, apay nga tabakay. Nabayagdan nga agasawa kini Marisa. Ngam apay nga awan pa'y anak da. Uwan nga agpaysam. Apay ngay asaan da amaadaan iti anak. Ay, inakman kasarita ni Anton. Amangan mat no agkun-kontrol ti asawa na. Apay akayat da kami akasarita, nanang. Apay ngay ngaging gaita. Katawan pa'y anak kiyaw. Awan mat maaramidan mi, nanang. Oray kaya't mi kuma, no awan mat nga Rod. Amangan mat no daw o sarang. Iso asaan ka ngagsikaw, sika, Marisa. Awan, nanang. Apay ko mga aramidak ti kasta. Una, takayat mo at ti anak mo laeng ti pakaipayan ti atensyon. Ay, awan kasta panunod ko, nanang. No awan kasta panunot mo, agpa-check up kayo nga road iti anak ko. Tapno amuyo ti makagapaw, no apay ngaging gaita, kat di ka pa'y lagsikaw. Ala, wanen, nanang. Agpa-check up kami. Tapno saan yu apagat atapan ti asawa ka. Nay, apay anak ko, umay ka anak ko. Siyak ti adda problema na, nanang. Amangan mo saan kami namaadaan iti anak ka ni Marisa. Ha? Awan ka din, ti solusyon na. Awan, nanang. Ay, unay mo't agas-gasat mo, anak ko. Saan ka maadaan iti anak? At least, napadasak tinagbaling nga ama. Babaan kan ni Bea. Anak, Sige, nanang. Imbagak laang ti resulta ti panagpadoktor ni. Tapno saan yun apagat atapan ti asawa ka. lakay. Kaam-ambaw kaners gayam ti kurso jay anak ni Marisa. Nakalpas gayam ang ket adda itan ijay abroad. Wala tasaan kamot ngamin nga interesado kadakwada.
Isungawan na mo, may papan iti anak ni Marisa. Amo mila ka ay maasi iti anak ta. Saan na ang apadasan tinaadaan iti anak. Himbaglaang tada ni Bea nga imbilang na nga anak. Isumot lagayam ana itumpong iti babaeng at dan anak na. Tagayam saan na makaputo. Ay, kaya't ko makasarita ni Marisa lagay. Agkidawak iti pamakawan kenkwana. Apay anak ka umay kayo, nanang. Awan ni Anton ita. Dapanan na balasang ko. Napan na inruar ti pao iti anak mi, nanang. Ay, kasta ka day. Marisa, balasang ko. Nakaumayak. Takayat ko ti agkidaw iti pamakawan ka. Para iti anya, nanang. Para iti amin abason ko. Ti anak ko gayam ti adda diferensya na. Ngam pinapasol ka. Saan ka amaawat amanukang dada anak mo? Ngam ita, napadasan ti anak ko tinagbalin nga ama, babaan iti anak mo. Agyam anak, palasang kaw. Tadimteng ka iti biyag ti anak ko. Agyam anak, nanang. Numaawat takmatlaangan amanugang. Ay at unay ti anak yo. Iso asa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Agyam anak, numapakawan na kanak ko. Nalagan itan ti barukong ko. Saan akas itinapalawas? Amakun konsensya gapo iti trato ken ka. Ita, ti paikit din anak ni Marisa ti makatultulong kada kami iti financial, Mr. Lonely. Mababainak tunggal malagip ko ti inararamid ko iti kanlabas. Tuy pagayam mo, Anita. Anita pagayam ko, iti da ito apakasaritaam, ti makunak, saan tayo ama ibaga, no asino ti makatulong kada tayo iti masakbayan. Isong agbalin tayo anasayaat kadagiti tao iti aglawlaw tayo. Nang runa, no awan matdakes nga aramiden da kada tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Anita, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimot direksyon, Virgie Paglay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Kristal, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ginuranak ni Tatang, gapo ta nakaaramid iti basol. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Kristal. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Adatan iti grade 12. Ada ka di plano mga agiskwela iti college, love? Marigrigat kami lang, love. Amumit. Siguro, agbiro kang iti trabaho. Nakitan ton no ituloy ko ti agadan. Sika ngay, pagadalan na kadag iti dadakil mo? Agmay may sakmat nga anak. Iso pagadalan da ka? Sapay ko mo tadinak to isuksukat Siguradong tong adun to ti mom iti panagadal mo iti college. Anya? Apay ko mga isukat ka. Arig na siyak tinagaram kan ka anya. Tilay bagbaga. Kit agpay sumat. Di mo mat ngamin maiturot ti agaram.
Di mo maituran nga ibaga tiriknam kanya. Anya saan? Katlo yung bagak iti surat. Sanak lang na iturod as sinuratan. Idi nakisinungudakan ka. Syakti mo na nakigayim kan ka. Ngam syaklat ta tinagaram. Apay ngamin amasuron ka no ibagbagak asyak tinangarim kan ka. Saan mo't ngamin nagpaiso? Anya ngay, itulod ka iji balayo? Wana, tag meriendatan tupay iji balay. Ay na anak ko, numabalin saan mi pa'y akayat kinitatang mo ang maki-boyfriend ka. Ngam boyfriend mo matgaya man day di abong. Makiwin na suwaskan kan kwa na. Ay, saan ananang, tatang? Awan mo't dakas nga aramidan mi Nasingpat ni Bong. Amo ka sana nga agbabawi, nga isunto ti pakiasawaak. Asawa kit din, ti adda iti panunot mo. Pagadalan da kapay, sakan to makiasawa, inton makagraduar ka. Amo ka? Katagad adalak mo. Wena, nga makaisturbo da iti panagadal mo. Ngaddan ka ayan ayat mo. Saan, tatang? Saan ko abaybay anti panagadal ko? Iso anjak kaya ti makibreak kan ni Bong. Talaga nga ron nga ayatom ni Bong One Grace. Kat nagasaganak amang hilaban kan kwa na kadagiti dadakkel ko. Saan da ka di akayat ni Bong? Awan mat ibagbagada saan da kayat. Ti ko nadalaang agadala. Desidido da nga ron amang paadal kan ka. One. Kat masya kan ni Bong. Saan ang makapagtuloy nga agadal? Agtrabaho ka no. Kat dependento no maituloy na ti agadal. Aduda ngamin nga agkakabsat, friend. Ngam nagagat ni Bong. Mapanat nagakday ta. Taas si dag iti balay mi, ti talunda. Dayta ti may saan na ngayatakkan kwa na. Ti kinagagat na. Kan nauli maglaeng iji pagadalan. Umadan iti pa naggraduar tayo. Siguro, manmanutan ton nga kita. Saan to apuro trabaho ngamin ati as asikaswam. Kayat ko nga kita ta tunggal Domingo. Makimisa ta, kasjay. Sige, umanugot ak iti dayta. Ijay ton ili ti pagbiro kak iti trabaho. Ijay tan tumutan nga kita. Ken ijay ta ang makimisa. Basta saan nakto aliplipatan Siyak pa imiti ko na. Saan ko nga aramidin dayta? Nanang, tatang. Agpakada ako ma. Ada celebration ti pa nag-graduate min. Kas mao di apa nagkikita mi. Isama pan kami agpipiknik. Amin kayo kadi. Wan, nanang. Basta agan-anad kayo Papanan nyo ayan. Ag-swimming kami. Ala, palubusan da ka. Nga magawit ka matlaang. Wan, tatang. Umay kadimat day jay abong. Siyempre, tatang. Tay kunakon Ti panagadal mo, ti ununam. Ang mga ninton madamdama, agsikog ka matandita. Ni tatang mo. No inaramid mo ti kasta, makaamukan tumatan iti biyag mo. Iso asaan na kami kumaasukiran. Agrambak tayo kit titi dayto ya pa naggraduar tayo. Santay ngamin nga mo. No kaano tayo tumanin nga kikita, kakadwa. Sige, aginom tayo. Sana bale, italaang mo't. Kung saan tayo unay nga agbartok O sige, umanugot ak iti dayta. Anya Richard, kayat mo kadimat ti aginom? Sure. Okay nga Roden. Rogyan tayo na. Sige, inakitaan ti may tuntuno apulutan tayo. Paribong, makamukan ka ni Crystal. Makamuag matan ka ni Grace. Itulod ko di balay da. Dakas ka dagi tinaganak na. No dadakas ang mapasamak kan ko na. Sige nga Rod. Magananad ka Oras siya kat itulod ko mo ni Crystal iji balayda. Amangan ngamin no agungot lagi tinaganak na. Tamadlawan na bartak mo ni Crystal. Uy, sana ka na bartok kanya. Kabalak pa itiyang kawit. Ngaurig may saa. Agpa itulod kan ni Bong, Crystal.
Di mo amo. Yun niya ti mapasamakan kay ti dalan. Hala, wanan. Amangan ngamin no makita dagiti dadakkel ko nagkuyog kami kat agbangot damanan. Hindi talaan. Imbag kanyak Tanaanos kanyak dagiti dadakkel ni Grace. Kay kayat dak ngamin. Imbag ka ba Siyat nga Kawan may panakal ko kadagiti parents ni Crystal. Saan ka man nga agsaw iti kastabong? Basta ti kanayon mo alaglagipon. Ay ayatan ka unay. Kumusta ngay? Naka-enroll ka matlaang yan? Wan tatang. Ngamad ako maisingasing ko kada kayo. Anya data? May mayat no agabang iti boarding house. Iti asidag ti pagadalan naging rolak. Iti kasta, maipasnag ko ti panagadal ko. Agrigat nga ta ginawid iti inaldaw. Mataktak lang ti oras ko iti panagbiyahe. Sa bagay, maginawid ka, magastusan ka iti plete. Ti pagplete mi tinal daw, isun ti pag-abang mo. Wan tatang, aglalo, kat adda subject ko amasapa. Alang arod, kaduan na kaninanang mo inton bigat. Mapan kayo agbirok iti pag-abangam. Ano kasta? Nakasapul kan iti trabaho, bong? Wala. Ti pagsayatan na. Day off ko iti Domingo. Gapot ta sarado ti shop. Nasayaat nga rod no kasta. Amang ano sa anak ko nga ginawid iti inaldaw. Magastusan ak iti plete. Iso nagbiro kami iti kwarto ang maabangan iti asidag ti pagadalan. Kasanuton nga ay makapagkita. Di si kati umayin ti dagos ko. Ha? Mabalin? Apay kit saan? Sige nga Rod. Sana bale, tadang trabaho. Saan kunton a problema ti pamasahe? Grace, sayang. Saan ta nga agpada iti nagenrolan? Kasano? Kat isumat ti kayat ni Richard a pag-enrollan mi. Siguro, naragragsak kumamot no makaadal ni Bong. Anya nga rod ngay, friend. No saan akabailan a pagadalan dagiti dadakkel na. Wan nga rod basta igaod kulatan ti agadal. Para iti masakbayan mi ken ni Bong. Dayta ti kasayaatan nga aramidem, friend. Ay na, mailiw kami unayan kan ka anak ko. Italaang manen a bakasyon nyo a makadwada ka itinapaot dito'y balay. Oy nga rod nanang. Katkasla pagbiit lang ti may sa atawon. Wan nga rod anak. Second year college munton. Katsapay ko matalala ingam. Iti kasta saan asayang ti kwarta. Di kay madanagan nanang. Araramidak mo ti amin na kabaulag. Kat, kumusta kayo matkin ni Bong? Nasayaat kami mat. Oray mas asya na ko na. Gaputa saan ang makaadal. Ay kat aganos lata anak ko. Numakaurnong tulakit di. Di isunto timang paadal iti bagina. Itatanalpas tan anak imisa. Agtugtugaw tapay la dito Imbag dito'y parke. Ano ti mabuya? Ay man, imbag ta pinalubusan da ka. Wen mat. Kat, kumusta? Anya itan ti planom. Saan ka kadibay nga genron? Saan pa'y? Amok ako orang ti ornong ko. Amangan no agkamtudak tulahin. Ay, namatulungan ka lang kuma. Tapno makapag-enroll ka magdan. Di na ka di pagdanagan. Dikit di panagadal mo, di panunutan. Nalpas man ti bakasyon ko, tatang. Agsubliak man ang ijidagos ko. Wala kitagan nagkakanani, Jay. Kanagsing-singpat ka. Wan, tatang. Lalaingam ti agadal. Wan, tatang. Oh, at iti allowance mo. Lumaybos day ta. Nagawit kan to. Agyaman ak, tatang. Sigamat gayam. Apay asaan mo nga imbaga at dumagas ka, Bong? Nadadahil kami tilugan nga ranamatan mi nga ag-deliver. Asidagak mutla dito yan. Di imaya kon. Mabalin ang maturog ak dito Tadagasendak dito inton bigat dagiti kakadwa na may pa-repair da tilugan. Un
Ta iso pa'y ti plate, may agawit ka pa'y laang. Agyaman nak nga ron kasta. Ala, umay ka, umunag ka. Nalipatan ka mat na pinaunag. Ah, Agtugaw ka, tamapanak mangala iti pagpalamiis mo. Agkalkalingutan ka. Ala, kasano da ito yan? Saan asimangpat man ti binulan ko? Manipod ada na pasama kada kami kan ni Bong. Anya ti aramidak. Kagura daklakit di dagiti dadakkel ko. Awagak ni Bong. Kat ibagakan ko na ti kasasaad ko. Bong, oh, anya ti parikot. Apay ngay mawag ka? Bong. Saan asipangpat ti binulan ko? Manipod ada na pasama kada ta. Anya? Masikog ka? Wan. Anya ti aramidan ta. Sigurado akaungat naklakit di dagiti dadakkel ko. Santan nga ilimot na ito yung kadagiti dadakan mo. Ang mga nakarkaro nga gungit na. Agawit ka. Kuyugon ka. Tapno duwata sumangon. Bong, Aminin tama sikog ka. sigurado makaungat da. Anya nga nga rod. Sangguntan at ibunga tinaramid ta. Sige, sikati makaam mo. Sinalpag ka. Sinikugam ti anak mi, kat amom apagad-adalan mi! Bakawan ng daktata. Saan niyo kumamat na kabilan ni Bong? Nagayatan mi ngagpadpada na ito yan napasama. May sakamat! Inyo na'y unay ko nga agadal ka. Ngam anya ti naramid mo, ha? Pagkawanan da kumatatang. Hala! Irubwat mong dagiti gargaret mo. Pumanaw kan. Sumurot kan iti dayta nakasikog kan ka. Kat makamu kayon iti biyagyo! Lakay, saan mo kumamot apapanawon ti anak ta? Sumarte ka! Tangay na sukir ta anak mo. Awanan ti obligasyon tagan ko ana. Gapot mas pinili na daytoy alalaki! Pasensya kayon no awan ti maitulong ko kada kayo. No sana ti basit alote, mabalin yung apagpatakdran iti balayo. Balasang ko. Ay, unay kayo kat ngaminin. Di kayo nagpampanunot. Pagkawanan da kami kumatata. Ay, ala tangay adanitan. Sangun nyo. Imbaglakid di tada trabaho ni Bong. Adamat kit di basit ng ornong ko tatang. Agaramid kami pala iti basit akal kalapaw mi Ta iso ti pagyanan mi kani kristal. Ay katun ano san nyo timang rugi iti basit? Dumakal tulat ta. Kumusta kan? Imbag ta nakariing kan. Mayat ka din tirik nam. Wan, mayat matan. Ay, nagrigat gayam ti aganak. Adamat gayam dagiti dadakkel mo. Apay so, sa tino ti ayanda. Dagiti kan. Kumusta ka? Nanang, tatang, agyaman nagtanda kayo. Napakawanta ka din. Wen, anak ko. Di mi gayam ka ba ala na mapukaw ka kada kami? Kaya't mi nga ijay balayan ti pagawidam, intun rumor ka. Tapno mapatanggad ka, anak ko. Agyaman na ka na kayo, nanang, tatang. Tay dilaksit ti panagsukir ko. Saan daklat tabay-bayan? Itata nakatanggad ka. Aday bagami kininanang mo. Anya day tatang. Kaya't mi nga ituloy mo ti panagadal mo. Bigagdanag. Takamin ti mga iwan iti anak mo. Agpaiso, tatang. Wan, anak ko. Nakita mi ti kinagagat kan kinasingpat ti asawa. Iso kaya't da kayo atulungan. Kan para matlaang iti masakbayan ti apo kumi. Agyaman nanang, tatang. Kat ipasigurado ka na kayo. Makalpasak iti kursok. Saan kon asayangan ti kundaw ay nga ipaayumanin kanya.
Nakaturpusak iti kursok a kinamaistra, Mr. Lonely, kat adamot ng trabahok ita. Tinaganak, di nakabaala na baybayan ti anak na. Ginuranak man ni tatang, ngam nagmaumaw matlaang day taagura, kat pinagtuloy dak a pinagadal. To'y pagayam mo, kristal. Agyaman pagayam kristal iti day to'y apakasaritaam. Saan tayo asuksukiren, dagiti naganak tayo, ta isuda ti kang runaan amang isaksakit kada tayo. Awan sabali akalikagom da, no saan at tinapintas amasakbayan tayo. Bueno papagayam, ang kanangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na kristal, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailinga di tinagan anoy mi. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Idida mo pa'y laeng, jak kayaten, ti kinaman nagdilaw ti katugangak. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Noemi, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itatadalpasan ti kalay sata. Dito'y tanbalay ngagnaet, Noemi. Katwan sapay la kumatag kinaawatan kami iti inang. Ang mga no irurumanak mo. Apay ko mga iruruman na kangay, kat asawa ka nga ruden. Siyempre, ibilang nakamatan kas anak na. Sapay ko mga rud ata kasta. Wen, basta pakita amlatan itinasayat ni nanang. Bagayam latan. Uwin Noyme, saan mo samot nga amo ti agluto? Apay nga ikam iti sibuyas day ta adobo. Mabalin mat, nanang. Depende iti agluto. Apay adi mo kaya ti maisuro. Iso nga rud ti style ko nga agluto, nanang. Saan lang mat nga ita nga agluto ak iti adobo ababoy nga da sibuyas na. Ay, saan mo nga ikan iti sibuyas? Nanang, apay aya apakibyangan dak nga agluto. Saan kayo mat apakibibyangan no da kayo ti agluto? Ibagaman ka ni nanang, tadinak pakibibyangan no siyak ti agluto. Pagbalbalinan namat nga awan amok nga agluto. Oh, apay man na Ipilit na asaan amabalin a kargaak iti sibuyas ti adobo. Kat iso nga rud mat ti style ko nga agluto. Tay talakit din sibuyas ti sanyo apagking kinaawatan. Iso nga rud nga ibagam ano siyak ti agluto, di nakpakibibyangan. Tadyak mat pakibibyangan no iso ti agluto. Alaw, wen, kasaritak inton bigat. Alakit din, maturog tan. Manang, imbaon nak ni Manong. Umay ko kanu awitan dagiti linabaam. Apay ni manong mo, anyat aramidan na aya. Agsarsarita damat kan ni Nanang. Anya nga iti pagsarsaritaan da. Ti may papansamot iti panagluto yo, Manang. Ibagbagamot ni Manong, asaanan na pakibyangan ni Nanang ti panagluto yo, takmaawan ti Rere. Kat, anya nga iti kuna ni nanang. Masuron mo't ni Nanang. Kunanang ay saksakit na kayo ni Manong. Addan na ko, kan ambok ti aramida. Iso asaanan arumbang apakibyangan ni nanang dagiti aramida. Anong samlatan ni Nanang Manang? Kasjay na talaga. Wen ano sak aging ga iti kabaula. Sige,
Yun ang laro din dagito yung nalabaak adad duma. Wow! Nagpintas matanda gito ang masetas, Noemi. Itala ang makitak da ito yan. Naggapo ijay bagyo dayta. Intatigayam mi kan ni Jeff, idi nagpasyar kami ijay. Padawatan nakman man. Sana bale, sukatakman. At damat itad ko kan. Dayjay awan pay mat kan ka ti ipadawat ko. Ay katuan Ala, mga lakalatan dita. Agyam anak ibaon ko nila kay kuinton madamdama. Ta iso ti mangyag iti sukat na. Agluto ak ngaminon. O sige, urayak nila kay mo dito'y arubayan. Anto yung ti masitas asukat ka no ti dinawat ni Ami ang masitas mo. Ay na, nagpintas matan. Itaaklaan mo't nakakita iti kastoy amasetas. Impadawat mo't lang ka no dagiti kakabagyan na. Nagpintas asabong day ta. Ay kat, agyaman ak Dagito yung kadimot ti sabong impadawat mo ko ni Ami. Wun, dagita ti sabong na. Mayat ti kombinasyon na. Pink and white. Wun anya ngay magtimaris ti sabong dagito impadawat ni Ami. Yellow. Mayat nga rud no kasta. Amom ka di, paboritok amaris ti yelo? Ay na, dito'y pa yan mismo nga arubayan ti pagaramidan da. Di da nakat agbain mo tan. Ala ni Nana Salome. Sa balin sa mo ti nagawatan han kadatang agtungtungtong. Ay? Wun nga rud Ala, mapan ka ni Elmer. Siyak tulat tan ti makisao kan ni Nanang. Ala nga rod. At agyaman akmanan Nanang, anya ti ibagbagayo itay agtungtungtong kami kan ni Elmer, iti arubayan? Ibabain mo samot ti anak ko, Noyme. Iti pa yun arubayan mi amismo ti pagin inaruman nyo ka ni Elmer. Nanang, apay, no nagtungtong kami, agin inaram kami? Tanya kumangay ti pagtungtungan nyo, aber. No ada nakakita kata kayo. Anya ngay ti panunutan da. Apay, kasta ka di ti kapanunutan ti tao dito ayan nyo, Nanang? No makita da nga adagsarsarita, sa bali adagusen ti panangipapanda. Ay, saan mo laang nga amaw? Ang mga numakita na kayo ni Ami kat sa bali ti panangipapanda. Ni Ami tinangibaon kan kuana, Nanang. Inyag na ti sukat ti masetas at dinawat na. Ay, kan nasaya at ano kasta? Gamdag itay ngay nga saan ang makaam mo akasta ti kagara ni Elmer. Kat ang mga no sa bali ti panangipapanda. Iso asaan ka basta makisasaulatan iti lalaki dita. Mawatam! Ne, itamampay. Aldawan, yung di ka pa'y labimbangon. Madingarod ti riknak. Kasla nagdagsan ti bagit. Kasla rurusukan. Ne, apay ngay. Italaan ka di amarik nam ti kasta. Wan. Ala, bumangon kan. Intay manganin. Nakaluton ni Nanang. Birbirukan na ka. Atap na agumurgura ka kanuken kwa na. Saan? Madilaang ti riknak. Umay ka nga ruden. Tas sumango ka namangan. Tapnawan may bagbagan ni Nanang. Noyme, kunak mo saan ka namangan? Madilaang ti riknak, Nanang. Tsak maawawatan. Ang mga nubanog mo lang dayta. Ala, karga akong taplatom. Mangan ka, oray basit lang. Ha? Apay akas to iti. Angot ti sidan. Naa, saan mo akaya tilinutok? Ay, sa bali nga min ti panagangot ko. Nadya kaya ti mangan. Naa, Apay ngay. Apay akas dyan matan ti panagangot ko iti luto ni Nanang. Saan nga ta? Ang masikugak. Wen, ang 2 bulan nga minan asa anak ang nagbinulan.
Agpaiso masikog ka, Noemi. Isuti ko na ti doktor anang tamingkan ka. Kat anadam ti sikog mo, ha? Talaga nga agan nadak. Gaputada mo nga anak ta daytoy. Anya nga iti kayat mo nga agbalin nga anak ta. Lalaki ko ma. Sika nga eh. Kayat ko, babae. Mala. Uren niya ditan. Babae man wano lalaki. Isumot laeng. Tinapatag. At danton anak ta. Ador, si kaman ti mangitad iti daytoy kaninanang. Anya day tama nang. Bil ti silaw kan ti pagbayad. Due date na matgaya man. Ay, naira na ama di man ang tiriknak ita. Maululawak. Ibagam, ta isupay lang ti mapan agbayad. Apay asan si katimangdad kan kwa na, manang. Jack man na mo. Napayadyak kaya ta makikita ti rupa ni nanang. Ha? Epekto samat ti panaginaw ko. Ano, saan mo nga ibagbagakan kwa na Ha? Kastagayam ti aginaw, manang. Ay, saan ka nga agkatawa dita? Saan mo nga ibagbagakan ni nanang Tama nga no isupay ti pagapaan me. Un manang. Sige, inakitid dagitoy kan ni nanang. Kumusta, Noemi? Dakkel matgaya man ti tiyan mo. Wen nga ruhad ami. Nagrigat gayam ti agsikog. Nagrigat ti aginaw. Talaga akas ta. Anong sama? Narigrigat tupay ano at danaw-awir mo. Sapay kagurak amin agaraw ti katuganga. Tila di na madildilaw. Kung kumpormi ti di na iparparit. Ay nakas na talaga ti babakit. Ado ti madilaw da. Tungpalom na tantap no awan riri. Nagrigat ti makigigyan latan. Kaya't ko kuman asumina kami iti pagyanan ka ni Jeff. Nasaysaya at pay. Dayta ti kasayaatan nga aramiden nyo. Ti sumina iti pagyanan. Lakay, sumina takuman iti pagyanan. Apay mata na panunot mo dayta. Nasayat mati ka sa saad ta dito ya. Diyak nga rudan kaya't ti makigigyan. Tapakibyangan amin ni nanang. Amin nga ipaunag ko at dabawal. Talaga nga awan waya-waya. Kanyala, kati asawa ko na ya. An-anusam ka din ni nanang, tatalaga kas jaynan. Ano saklat ta ka di, aging gat inggana? Saan ka di arumbang lang asumi na tamutan? Halaman langan. Tapnawan may bagbagam. Sumina ta. Ngamsan pa'y ngay ta. Urayan ta pa'y makapagpasngay ka. Unain ta pa'y ti panagpasngay mo. Sa tarugyan ti agi patakder iti balay ta. Namnamaok day ta nga imbagam Anay ko, magsakit magtanti tiyan ko. Sapay aday ti trabaho ti asawa. Talagang aga nakaksahan. Kapilitan na ni nanang ti pagpatulungag. Nanang! Nanang! Tulungan dak! Aga nakaksan! Ano, di mapaspasamat kan ka? Aga nakaksahan, nanang! Tulungan na ko. Ay, mabihit lang nga ro. Tayo nakmakita iti pangiluga anak kan ka. Babae ti umo na nga anak ta. Ti kayat mo tinapatgan. Naragsak ka kadimot lang nga uray babae ti mo na nga anak ta. Siyempre, saan ka diya kinunakkan ka? Na uray babae, kuno lalaki, awan anyaman na kanyak. Kat itata nakapagpasngaya ko. Rugyan tangarudan at agpatakder iti balay. Anusan ka di pa ibiit bakit? Nayunak pa iti urnong ta. Sige. Basta tong palang ti imbagam Wen ka di ka madanagan. Nagbara mo ti anak ko. Apay nga taka na yun matan nagurigor. Ay, agkumbulsyon samot ka ti anak ko. Nanang! Nanang! Tulungan dak! Ti anak ko! Anya man, hindi mapaspasamat kan ka. Agkumbulsyon ti anak
kasal. Wen, nanang! Apay akanayon nga gurigor ti anak ko. Sapay ag nervyosak mat no kastoy nga da sakit na. Mataranta kat jak ammo ti aramida. Naimbaglangan tada ni nanang. Kasanon ngay no agmay-may saak. Itala ama amiris ko. Ti kinapatag ti adda pay naganak na. Awanin dagiti naganak ko. Iso nga awanin makatulong kanyak. Nang runa iti panagaywan iti ubing. Ay, Noyme. Anya nga tatiga po na ti panagsubli-subli ti gurigor ti anak mo. Jak nga rod ammo, nanang. Normal mat amin dagiti laboratory na. Iso para gurigor latan ti reseta da. Adda ka di bitamina na. Adda. Paingay akanayon nga gurigor. Ari kapag man ti dapan na. Nalami is ti dapan na. Ay, adda pulo na. Ay, mapanak mangayab iti mangilot. Sigurado kayo, nanang? Amangan mat no kumaro ti rikrik na ti anak ko. Nagaw awirak mat iti anak ko. Isu nga amok ti maipapan iti dayta. Mala, mabiit la ang tainak mangayab iti mangilaw. Ay, ada bulo ti anak mo iti likod, Noymay. Ha? Pinulsuan na lang ti anak ko. Amuna ti ayan ti buluna. Sapay la ko mangaron. Tagimbagan ti anak ko. Alaman nga ro tata. Ilutan niyo ti anak ko. Barang agimbagan. Itun bigat. Awan tun ti gurigor ti anak mo. Ken inayadam ti panang saksaklot mo ken kwa na. Nalok nang pa iti tultulak na. Ang mga no malyad ti anak mo. Wen, tata. Good news, bakit? Makaipatakdartan iti bukod ta balay. At dan nagatang ko adaga. Isu na lang ta medyo adayo dito balay tayo. Ay, lakay. Aguray pay. Ha? Sana bale, ta saan mo't ang madadaan tinagatang mo adaga. Jak gayam kabailan ti agmay-may sang agyan iti balay. Kasapulak gayam ni nanang. Awan kaduak ang mga sikaso iti anak ta. Imbag ka ni nanang taado ti amuna. Agnerbyosak ngamin, nukas dyan nga adama di arik-riknaan ti anak ta. Ay, saan ka mauawatan bakit? Ang maragsakan at, taimbagang mutlaang akasapulang ti inat. Nasaya at mat, taagkatunusan kayon. Ita, agkatunusan kamin iti katugangak, Mr. Lonely. Ket aging ga ita nga addan iti kinder ti anak ko, saan kami pa'y alimasin iti pagyanan. To'y pagayam mo, Noymi. Agyaman ak pagayam Noymi iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at met, ta nagkapya kayo matlang iti katugangam. Pakibagayam ti katugangam, ta isukit nga rod ti ina ti asawam. Ken tapno naragsaklat ta, ti panaglilin na ninyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Noymi, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Naliga. Ganiti matireksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.